A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en korv-lienh bun mbuo mienh muoz-doic duqv maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac orqc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx laanh ceix laanh nyei sienx fim, maaih qangx laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac maaih qangx juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei zien leiz. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh hnangv Ging-Sou, ndau wuov Matv^taai Sou nyei 14 zaang, Yesu gorngv taux setv mueiz nyei hnoi taux fatv za'gengh maaih jaav leiz nyei jauv camv jienv daaih. Weic naaiv za'gengh buatc zien nyei orqc, yiem ih jaax hnoi maaih jaav leiz camv haic, yaac za'gengh mbuo ziex dauh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung yaac za'gengh zuqc nduov camv jienv mingh. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz yaac qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi se benx yietc norm qangx dongh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac weic tengx mbuo nyei sienx fim yaac aengx tengx mbuo mienh muoz-doic haih simv fai nqaeqv jienv jaav leiz, yaac sienx wuonv Ziouv nyei zien leiz, maiv suiv mingh ganh nyungc sienx orqc. Weic naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 14 mingh taux 17 yiemc. 14 mingh taux 17 yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz se oix gorngv taux daux gaux nyei jauv. Yiem 14 mingh taux 17 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv maiv gunv mbuo tov haaix nyungc Tin-Hungh oix muangx mbuo nor, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. 16 yiemc. Haaix dauh buatc ninh nyei gorx-youz baamz zuiz, mv baac zuiz maiv gaengh zic duqv bun mienh zuqc daic nor, oix zuqc tengx ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh maaih ziangh maengc. Naaiv yie gorngv taux baamz maiv zic duqv daic nyei zuiz, mv baac bun mienh zic duqv daic nyei zuiz yaac maaih nyei. Yie yaac maiv mbuox meih mbuo weic naaiv nyungc zuiz daux gaux. Zoux dorngc nyei sic yietc zungv se zuiz aqv, mv baac maiv zic duqv bun mienh daic nyei zuiz yaac maaih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei Singx Lingh korv-lienh yie mbuo baamh mienh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv Ziouv maiv korv-lienh yie mbuo nor, ei yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh maiv haih mengh baeqc Ziouv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac za'gengh maaih jaax-zinh haic, za'gengh benx Ziouv fiev daaih nyei waac. Weic naaiv yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh hnamv maiv zaaic, hnamv maiv taux, cingx daaih qiemx zuqc Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo haih mengh baeqc hnangv, dongh yie mbuo bieqc hnyouv maiv taux nyei dorngx. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo, njaaux yie mbuo camv jienv mingh. Mv baac dongh yie mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv nyei dorngx, bun yie mbuo haih dorh daaih longc, bun yie mbuo haih dorh daaih goiv yienc yie mbuo nyei maengc, ei jienv dongh yie mbuo hoqc hiuv mengh baeqc nyei dorngx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Tov Ziouv korv-lienh yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, porv mengh Ziouv Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie ganh yaac laengz gorngv ziex norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv mengh baeqc ei yie ganh nyei cong-mengh. Mv baac qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh, bun yie haih mengh baeqc camv jienv mingh, bun yie haih porv mengh duqv nqaengc, bun mienh muangx nyei haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei zien leiz. Maiv daan porv mengh nyei mienh, dongh muangx nyei yaac fih hnangv, Ziouv Tin-Hungh aac. Se gorngv Ziouv nyei Singx Lingh maiv zoux gong bun muangx nyei mienh nor, yie mbuo muangx liuz yaac mv bieqc hnyouv, yaac mv mengh baeqc, cingx daaih qiemx zuqc Singx Lingh fih hnangv nyei tengx yie mbuo mengh baeqc dongh Ziouv oix njaaux nyei dorngx. bun yie mbuo haih hiuv, haih goiv yienc yie mbuo nyei maengc hnangv fai zuangv Ging-Sou, zuangv Yesu camv jienv faaux. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou naaiv norm dorngx se benx yietc douc za'gengh gorngv nor za'gengh aqc haic nyei yietc douc Ging-Sou, dongh mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac dongh mbuo ndau wuov zaah mangc liuz doqc camv-buonv sou dongh porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Maaih camv dauh fin-saeng dongh sienx fim horpc nyei fin-saeng porv mengh nyei dorngx, dongh mbuo yaac haiz sienx duqv nyei orqc. Liuz naaiv longx nyei nor mbuo manc-manc zaah mangc. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc porv mengh Ging-Sou dongh aqc nyei dorngx bun mbuo bieqc hnyouv camv jienv mingh. Liuz naaiv ih zanc mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc, oix gorngv taux lengc jeiv daux gaux nyei jauv. Gorngv taux daux gaux nyei jauv, ei naaiv yiemc Ging-Sou, Yo^han ninh fiev daaih lengc jeiv bun taux sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo zaah mangc naaiv buonv Yo^han Sou benx nqa'haav laai naaiv zaang, da'hmz zaang, benx hnangv jangx yietc liuz nyei maengc fai setv mueiz nyei waac, dongh hnangv jangx benx nzutv zunv longc jienv nyei waac. Dongh jiex daaih mbuo gorngv taux Yesu cuotv seix benx baamh mienh, doz, yungz maengc nyei doz cuotv seix benx baamh mienh, porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Liuz ih zanc sienx liuz nyei mienh se hnangv haaix oix zuqc maaih maengc hnangv haaix, Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv haaix, maaih Singx Lingh tengx mbuo hnangv haaix. Mbuo gorngv jienv daaih, doqc jienv daaih, zaah mangc jienv daaih, taux setv mueiz bun mbuo hiuv duqv mbuo caux Saadaan borngz, mbuo duqv hingh jiex weic zuqc maaih Tin-Hungh caux mbuo. Mbuo yaac maaih zorng-zengx nyei waac, Tin-Hungh zoux zorng-zengx bun mbuo buatc taux Ziouv Yesu longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc bun mbuo duqv njoux. Tin-Hungh ganh yietc zoux zorng-zengx fai zoux zingh ginx. Mbuo ganh sienx nyei mienh maaih zorng-zengx nyei waac yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei lingh wuonh caux Singx Lingh zoux gong. Liuz setv mueiz, Yo^han cingx daaih nzutv zunv bun mbuo hiuv taux sienx ninh nyei mienh za'gengh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac yiem naaiv setv mueiz ninh kuinx mbuo, bun mbuo oix zuqc juangc jienv laanh daux gaux weic laanh, lengc jeiv daux gaux weic gorx-youz, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh gan Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo buatc taux yiem naaiv 14 yiemc mingh taux 17 yiemc, Yo^han kuinx nyei dorngx se bun mbuo daux gaux, oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux. Liuz yie mbuo yaac buatc taux gorngv taux baamz zuiz nyei jauv. Maaih i nyungc baamz zuiz. Yietc nyungc baamz zuiz zic duqv daic. Yietc nyungc nyei baamz zuiz maiv zic duqv daic. Naaic se maaih haaix nyungc eix leiz? Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux daux gaux nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv taux daux gaux bun taux sienx Ziouv nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix? Da'yietv longc jienv nyei se gorngv yiem 14, 15, se gorngv mbuo daux gaux oix zuqc bungx laangc, oix zuqc bungx laangc. Ging-Sou gorngv mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc ninh ziouc muangx mbuo. Mienh muoz-doic aac, bungx laangc maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz hnangv fu'jueiv bieqc mingh domh mienh nyei nza'hmien, bungx laangc gorngv, bungx laangc tov, bungx laangc sienx, gorngv die ninh hnamv, ninh maaih za'eix, ninh maaih qaqv, ninh haih tengx duqv dongh mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc. Mbuo tov nyei domh mienh tengx. Maiv gunv tov dorngc tov mv dorngc, tov horpc mv horpc, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo bungx laangc nyei gorngv, bungx laangc nyei tov. Naaiv gorngv taux bungx laangc nyei jauv. Se gorngv taux mbuo caux dongh mbuo tov nyei wuov dauh maaih jiu tong nyei jauv hnangv haaix. Se gorngv mbuo maaih jiu tong nyei jauv longx, mbuo haih bungx laangc, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo jiu tong nyei jauv maiv longx, fu'jueiv maiv nangc caux domh mienh jiu tong, maiv haih bungx laangc nyei tov haaix nyungc. Maiv kangv muangx domh mienh nyei waac nor, maiv haih bungx laangc nyei bieqc daaih caux domh mienh gorngv waac. Se gorngv meih caux yie maaih longx nyei jiu tong caux Tin-Hungh, Giduc mienh maaih jiu tong longx caux Tin-Hungh, caux Ziouv Yesu Giduc jiu tong longx, mbuo nyei ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc caux Tin-Hungh jiu tong longx, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zeiz nyei fai? Zeiz nyei, mienh muoz-doic. Aa^ndam Ewaa maiv haih bungx laangc caux Tin-Hungh, dongh ninh zoux zuiz liuz nyei ziangh hoc, cingx daaih zuqc bingx jienv, zorqv ndiangx-normh gaeqv daaih bingx jienv, weic zuqc maaih zuiz yiem ganh nyei maengc, maiv haih bungx laangc caux Tin-Hungh gorngv waac, maiv haih bungx laangc caux Tin-Hungh jiu tong. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie haih bungx laangc nyei daux gaux se mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei za'eix. Ei Ziouv nyei za'eix nyei mienh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ei ninh nyei za'eix tov mbuo haih bungx laangc yiem ninh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo zoux horpc ei Ging-Sou njaaux nyei waac, mbuo haih bungx laangc nyei caux Tin-Hungh gorngv waac, daux gaux. Ging-Sou gorngv, ninh tov haaix nyungc, Tin-Hungh ziouc muangx. Mienh muoz-doic, meih caux Tin-Hungh jiu tong longx, jiu tong horpc, meih daux gaux nyei waac Ziouv muangx haiz meih daux gaux nyei waac. 15 yiemc Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv, maiv gunv mbuo tov haaix nyungc Tin-Hungh oix muangx mbuo nor, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv haih hiuv duqv dingc hnangv naaic, bun cing wuov laanh mienh oix zuqc caux Tin-Hungh jiu tong horpc, oix zuqc maaih Tin-Hungh caux nyei fiem-fingx. Ninh oix zuqc hnangv fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, ninh nyei maengc tiuv fai ninh nyei maengc gengh hnangv Ging-Sou njaaux, ndorm zinh nziouv hmuangx caux Tin-Hungh jiu tong horpc, ninh haih bungx laangc, ninh haih hiuv dingc Tin-Hungh muangx yaac Tin-Hungh oix dau ninh daux gaux nyei waac, weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac zoux. Hnangv fu'jueiv, se gorngv ninh muangx domh mienh nyei waac, ninh ei jienv domh mienh nyei waac zoux, benx muangx waac nyei fu'jueiv. Se gorngv ninh tov domh mienh, ninh tov haaix nyungc domh mienh, ninh yaac hiuv duqv gorngv domh mienh maaih hnyouv korv-lienh hnamv ninh weic zuqc ninh yaac za'gengh ziepc zuoqv nyei muangx domh mienh, haih bungx laangc nyei caux domh mienh tov. Mv baac se gorngv norm hoz nyei fu'jueiv, maiv muangx domh mienh nyei waac nyei mienh, wuov dauh fu'jueiv ninh maiv haih bungx laangc nyei caux domh mienh gorngv waac, maiv haih bungx laangc tov haaix nyungc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh maiv haih hiuv gorngv domh mienh oix dau ninh fai oix tengx ninh, weic zuqc ninh maiv muangx domh mienh nyei waac. Ninh maiv dungx hnamv oix tov haaix nyungc, weic zuqc ninh duqv hiuv gorngv tov mv baac domh mienh maiv oix bun ninh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh norm hoz nyei mienh. Ninh benx fu'jueiv dongh maiv muangx domh mienh nyei waac. Hnangv naaic ninh hnangv haaix nor haih hiuv duqv dingc domh mienh oix tengx ninh, oix korv-lienh ninh, weic zuqc ninh ganh zungv maiv muangx domh mienh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, se gorngv mbuo hnamv taux Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zoux Tin-Hungh nyei fu'jueiv, weic zuqc Yo^han lengc jeiv fiev bun taux dongh benx Tin-Hungh nyei dorn nyei mienh. Ninh gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei dorn nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei dorn nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv nyei mienh, se oix zuqc caux Tin-Hungh jiu tong horpc, oix zuqc maaih yietc liuz nyei maengc, oix zuqc caux Ziouv juangc maengc ziangh. Liuz ninh nyei maengc fai ninh daux gaux, ninh jouh Tin-Hungh, ninh tov nyei, Ziouv oix muangx ninh, Ziouv oix dau ninh, Ziouv oix korv-lienh ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc ziex nzunc mbuo daux gaux maiv buatc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac? Mbuo yaac maiv hiuv gorngv Tin-Hungh oix muangx fai maiv muangx mbuo. Se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, se gorngv mbuo maiv ei Ziouv Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc maiv haih bungx laangc. Da'yietv Bide da'3 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh horpc hnyouv wuov deix. Da'yietv Bide da'3 zaang 12 yiemc gorngv, Weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh horpc hnyouv wuov deix. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. M'zing mangc jienv, m'normh muangx daux gaux nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix mienh aqv. Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic nyei mienh. Haaix dauh zoux orqv sic doix-dekc ngaengc Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Ziouv nyei hmien duqv maiv huin mingh mangc. Hnangv naaic bun cing gorngv meih hnangv haaix nor haih duqv Tin-Hungh nyei en, meih hnangv haaix nor haih muangx, haih duqv Tin-Hungh dau meih daux gaux nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei hmien duqv maiv huin daaih mangc meih. Se gorngv mbuo benx orqv mienh, se gorngv mbuo doix-dekc Tin-Hungh, se gorngv mbuo maiv ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, maiv dungx hnamv gorngv Tin-Hungh nyei hmien oix mangc meih. Ging-Sou gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh horpc hnyouv wuov deix. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih caux Ziouv horpc hnyouv, meih gan Tin-Hungh nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac, meih duqv zoix yungz daaih zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, bun Yesu nzaaux nzengc meih nyei zuiz, Ziouv nyei m'zing mangc jienv meih nyei maengc. Ninh muangx haiz meih daux gaux nyei waac. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo dongh sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih ni Meih benx Ziouv nyei naamh nyouz meih fai? Meih zoux kuv sic ei Ziouv Ging-Sou nyei waac fai? Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv meih. Ziouv nyei m'normh yaac muangx haiz meih daux gaux nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux sienx ninh nyei mienh. Bide caux Yo^han fiev fih hnangv, gorngv fih hnangv se Tin-Hungh haaix nor oix muangx dongh mbuo tov nyei, dongh ziepc zuoqv nyei, mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih nyei maengc za'gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, za'gengh kaux bangc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix dau meih daux gaux nyei waac. Yo^han Sou 15 zaang da'7 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Mienh muoz-doic aac, Yo^han Sou 15 zaang da'7 yiemc caux Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 14, 15 yiemc, dongh wuov dauh Yo^han fiev, Yesu nyei sai-gorx, fiev kuv fienx sou yiem Yo^han 15 zaang. Aengx fiev Da'yietv Yo^han se dongh wuov dauh Yo^han. Kuv fienx sou fiev 15 zaang, bun mbuo hiuv duqv gorngv Giduc nyei mienh oix zuqc ziangh jienv caux Yesu. Yesu se a'ngunc hmei. Meih caux yie se a'ngunc nquaah. Ziangh jienv Ziouv Yesu, Yesu nyei waac ziangh jienv mbuo, mbuo daux gaux mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Da'yietv Yo^han cingx daaih gorngv hnangv naaic, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien daux gaux. Mbuo yaac sienx Tin-Hungh muangx mbuo. Mbuo tov nyei haaix nyungc mbuo ziouc duqv wuov nyungc, weic zuqc mbuo maaih Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo maaih Ging-Sou nyei waac, mbuo ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv muangx mbuo daux gaux nyei waac. Weic naaiv se gorngv meih gueic njiec daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh meih, meih bungx laangc nyei daux gaux, samx mangc, yie nyei maengc ih hnoi yie duqv ziepc zuoqv ei Ging-Sou nyei waac zoux fai? Yie duqv ziangh jienv caux Ziouv Yesu nyei fai? Fai maaih haaix nyungc dongh bun yie maiv haih nitv fatv Tin-Hungh, fai maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv? Hnangv naaic nor, oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Liuz cingx daaih kaux Tin-Hungh nyei en, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, jouh Tin-Hungh daux gaux, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en, dongh Ziouv muangx, Ziouv ganh laengz, Ziouv oix mangc jienv meih, Ziouv laengz oix muangx meih daux gaux nyei waac, Ziouv ganh laengz oix dau meih daux gaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Tin-Hungh ninh oix muangx meih, oix mangc jienv meih, oix ziux goux meih, oix ceix fuqv bun meih, oix dau meih daux gaux nyei waac. Mv baac meih oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc ziangh jienv Ziouv Yesu. Oix zuqc bun Ziouv Ging-Sou nyei waac ziangh jienv meih nyei maengc. Naaiv se meih nyei buonc caux yie nyei buonc, dongh mbuo oix zuqc zoux nyei. Tin-Hungh nyei buonc, Tin-Hungh hnamv meih hnamv yie. Tin-Hungh laengz ziangx, Tin-Hungh korv-lienh meih. Tin-Hungh nyei fuqv buangv nzengc oix bun meih, weic zuqc ninh muangx meih. Ninh yaac oix dau meih daux gaux nyei waac. Mv baac mbuo nyei buonc, mbuo ganh oix zuqc liuc leiz, oix zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, bungx laangc nyei caux ninh jiu tong, bun Ziouv Ging-Sou nyei waac zorc mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei maengc, ziangh jienv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei maengc zuangv Ging-Sou camv jienv faaux. Hnangv naaic, mbuo daux gaux nyei waac ziouc maaih hatc maaz. Mbuo daux gaux nyei waac Ziouv ziouc muangx haiz. Ziouv ziouc oix dau mbuo daux gaux nyei waac. Weic naaiv, daux gaux, da'yietv oix zuqc bungx laangc nyei daux gaux. Da'nyeic, korv-lienh nyei daux gaux fai oix zuqc weic gorx-youz daux gaux. Yiem da'nyeic norm hoc-dauh longc jienv nyei naaiv douc Ging-Sou, yiem 16 mingh taux 17 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh buatc ninh nyei gorx-youz baamz zuiz mv baac maiv gaengh zic duqv bun mienh zuqc daic nor, oix zuqc tengx ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh maaih maengc ziangh. Naaiv yie gorngv taux baamz maiv zic duqv daic nyei zuiz, mv baac bun mienh zic duqv daic nyei zuiz yaac maaih nyei. Yie yaac maiv mbuox meih mbuo weic naaiv nyungc zuiz daux gaux. Zoux dorngc nyei sic yietc zungv se zuiz aqv, mv baac maiv zic duqv bun mienh daic nyei zuiz yaac maaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, daux gaux weic gorx-youz, weic maiv zic duqv daic nyei zuiz daux gaux. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo buatc gorx-youz baamz zuiz, gorx-youz baamz nyei zuiz dongh maiv zic duqv daic nyei zuiz. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Zuiz maiv zic duqv daic nyei zuiz se dongh mbuo daux gaux weic wuov nyungc zuiz, se maiv zeiz zanc-zanc baamz jienv zuiz nyei mienh. Eix leiz zuiz dongh bun mbuo zic duqv daic, se eix leiz wuov nyungc zuiz maiv goiv hnyouv nyei zuiz. Wuov nyungc zuiz se dongh mbuo baamz jienv zuiz, zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv zanc-zanc baamz jienv zuiz nyei mienh fai zoux nyei zuiz nor, ninh zic duqv daic. Dongh mbuo daux gaux weic nyei gorx-youz, wuov laanh mienh oix zuqc maiv baamz jienv zuiz mingh. Zanc-zanc baamz jienv zuiz, dongh wuov nyungc zuiz aengx zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Mv baac aengx daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh guangc zuiz, mv baac aengx zoux jienv zuiz mingh, maiv goiv hnyouv nzuonx nyei zuiz. Naaic nyungc zuiz se zic duqv daic, zic duqv daic nyei zuiz. Maiv gunv daux gaux tov mv baac wuov laanh mienh maiv kangv goiv hnyouv nzuonx, maiv haih tengx duqv haaix nyungc. Zic duqv daic nyei zuiz se dongh maiv goiv hnyouv nyei zuiz, baamz jienv zuiz mingh. Maiv zic duqv daic nyei zuiz se dongh mbuo zoux liuz, Singx Lingh donv mbuo, mbuo hiuv duqv naaic se zuiz, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc guangc naaiv nyungc zuiz. Liuz dingc hnyouv guangc, maiv oix baamz jienv zuiz mingh, liuz maiv aengx oix zoux jienv naaiv nyungc zuiz mingh. Naaic se maiv zic duqv daic nyei zuiz. Dongh mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo korv-lienh mbuo nyei gorx-youz. Hnangv yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Maaih dauh mienh, ninh zoux hienx auv hienx nqox nyei mienh, ndaangc sienx Tin-Hungh, ninh zanc-zanc hienx auv hienx nqox. Mv baac ninh nqa'haav sienx liuz Tin-Hungh, ninh dingc ninh maiv zoux naaic deix jauv. Naaiv nyungc zuiz dongh ninh hienx auv hienx nqox nyei zuiz, maiv zic duqv bun ninh daic. Se gorngv ninh dingc aqv, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx guangc zuiz bun ninh. Fih hnangv nyei, dongh naaiv nyungc zuiz, se gorngv ninh aengx baamz jienv zuiz mingh, sienx liuz Tin-Hungh corc maiv gaengh guangc, corc aengx hienx auv hienx nqox jienv mingh, aengx tov Tin-Hungh guangc zuiz, aengx daux gaux liuz aengx haaix nor, aengx hienx auv hienx nqox, naaic se zic duqv daic nyei zuiz. Eix leiz se gorngv wuov laanh mienh corc maiv gaengh guangc zuiz fai maiv kangv guangc ninh nyei zuiz, aengx borqv jienv mingh, zoux jienv mingh dongh wuov nyungc zuiz. Hnangv naaic nor, Ging-Sou se gorngv naaic se zic duqv daic nyei zuiz. Wuov laanh mienh zic duqv daic weic zuqc ninh maiv za'gengh duqv goiv hnyouv guangc zuiz. Dongh wuov nyungc zuiz ninh corc borqv jienv mingh, zoux jienv mingh, baamz jienv zuiz mingh. Maiv gunv jiu-baang doic daux gaux weic ninh, maiv lamh longc, weic zuqc ninh maiv gaengh ganh goiv hnyouv nzuonx guangc zuiz. Cuotv liuz ninh za'gengh dingc zuiz, ninh gengh dingc hnyouv, hiuv duqv gorngv ninh dorngc mi'aqv. Liuz ninh oix guangc, ninh za'gengh dingc maiv zoux naaic kang zuiz, maiv zoux naaic nyungc zuiz borqv jienv mingh aqv. Naaic se maiv zic duqv daic nyei zuiz. Wuov laanh mienh maiv zic duqv daic. Oix zuqc korv-lienh tov Tin-Hungh daux gaux bun ninh maaih qaqv, bun ninh haih duqv Tin-Hungh korv-lienh njoux ninh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou cingx daaih gorngv, haaix dauh buatc gorx-youz baamz zuiz mv baac zuiz maiv gaengh zic duqv bun mienh zuqc daic nor, oix zuqc tengx ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh maaih maengc ziangh. Maiv zic duqv daic nyei zuiz buatc ninh zoux zuiz mv baac ninh caux bouc zorngc zuiz. Ninh maiv zeiz maaih hnyouv oix baamz jienv zuiz mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv maaih hnyouv oix baamz jienv zuiz mingh, oix zoux jienv zuiz mingh nor, naaic nyungc zuiz se zic duqv daic. Eix leiz haaix dauh maaih hnyouv oix baamz jienv zuiz mingh, maiv kangv guangc wuov nyungc zuiz nor, naaiv nyungc zuiz zic duqv daic. Maiv gunv daux gaux se haaix nor, wuov laanh mienh maiv za'gengh goiv hnyouv nzuonx. Mv baac se gorngv haaix dauh caux bouc zoux dorngc zuiz liuz, hiuv duqv dorngc liuz oix dingh, yaac za'gengh dingc hnyouv dingh aqv, gorngv naaic zitc zuiz Tin-Hungh, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, naaiv nyungc zuiz maiv zic duqv daic. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv Ndaawitv nyei fai? Ndaawitv zoux dorngc zuiz, i ziex nyungc zuiz, daix mienh, hienx auv hienx nqox. Mv baac ninh nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh saax ninh hnyouv cing-nzengc. Naaiv nyungc zuiz maiv zic duqv daic. Maiv gunv ninh zorngc zuiz, mv baac Tin-Hungh korv-lienh weic zuqc ninh dingc hnyouv gorngv ninh za'gengh dorngc mi'aqv. Ninh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh korv-lienh ninh, njoux ninh nyei maengc, weic zuqc ninh maiv borqv jienv naaiv nyungc zuiz mingh. Zeiz nyei fai? Weic zuqc 17 yiemc Ging-Sou gorngv, zoux dorngc nyei sic yietc zungv se zuiz aqv. Zoux dorngc nyei sic yietc zungv se zuiz aqv, mv baac maiv zic duqv bun mienh daic nyei zuiz yaac maaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie mbuo yiem naaiv baamh gen haaix nyungc dongh zoux dorngc Tin-Hungh, naaic se nyungc-nyungc se zuiz. Meih caux yie haih zoux dorngc maaih zuiz, mv baac maiv zic duqv daic. Se gorngv yie goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, se gorngv yie dingh maiv zoux naaiv nyungc zuiz borqv jienv mingh, se gorngv yie goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maiv borqv jienv mingh nor, maiv zic duqv daic. Mv baac se gorngv hiuv liuz Ziouv nyei kuv fienx, Tin-Hungh donv liuz caux aengx borqv jienv mingh, norm hoz maiv muangx waac aengx borqv jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Se gorngv hnangv naaic nor, maiv gunv mienh tengx meih daux gaux, mv baac meih nyei hnyouv maiv gaengh dingc oix guangc naaiv nyungc zuiz nor, naaiv nyungc zuiz zic duqv daic. Daux gaux maiv lamh longc. Naaiv se Yo^han fiev. Ninh gorngv, Yie maiv zeiz gorngv taux maiv zuqc daic. Yie yaac maiv mbuox meih mbuo weic naaiv nyungc zuiz daux gaux. Mv baac bun mienh zic duqv daic nyei zuiz yaac maaih nyei. Yie yaac maiv mbuox meih mbuo weic naaiv nyungc zuiz daux gaux. Yo^han gorngv zic duqv daic nyei zuiz maaih, mv baac maiv mbuox mbuo daux gaux weic naaiv nyungc zuiz. Nyungc-nyungc zoux dorngc nyei sic se zuiz, fai maiv zic duqv bun mienh daic nyei zuiz yaac maaih. Mbuo zoux dorngc nyei nyungc-nyungc se zuiz, mv baac mbuo maiv zic duqv daic nyei zuiz yaac maaih. Bun cing gorngv, se gorngv meih nyiemc zuiz, hiuv duqv dorngc, liuz dingh maiv zoux jienv zuiz mingh, maiv zic duqv daic. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz, maiv kangv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maiv dingh zoux jienv zuiz mingh, borqv jienv mingh nor, naaiv nyungc zuiz zic duqv daic. Maaih eix leiz, se gorngv meih baamz jienv zuiz hnangv naaic mingh, meih yaac zic duqv daic. Mbuo yiem naaiv baamh gen maiv maaih yietc dauh dunh yunh. Ging-Sou gorngv zoux dorngc nyei sic yietc zungv se zuiz aqv. Maiv maaih yietc dauh dongh maiv zoux dorngc jiex. Bun cing gorngv maiv maaih yietc dauh dongh dunh yunh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, setv mueiz Ging-Sou gorngv mv baac maiv zic duqv bun mienh daic nyei zuiz yaac maaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, meih caux yie mbuo zoux jiex zuiz, mv baac mbuo maiv zic duqv daic, weic zuqc se gorngv mbuo dingc hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo maiv zic duqv daic ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc zuiz liuz, mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, aengx baamz jienv zuiz mingh nor, naaiv nyungc zuiz zic duqv daic. Setv mueiz mbuo ziouc zuqc Ziouv dingc mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se kuv fienx, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yaac korv-lienh mbuo nyei maengc, bun mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo baamh mienh se leih go Tin-Hungh, zoux dorngc, zitc zuiz Tin-Hungh, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Nyungc-nyungc zuiz oix zuqc dingh njiec, maiv borqv jienv mingh, maiv zoux jienv mingh. Se gorngv hnangv naaic nor, Tin-Hungh ziouc haih korv-lienh, maiv zic duqv daic ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv yie mbuo corc aengx borqv jienv zuiz, zoux jienv mingh, maiv kangv goiv hnyouv nzuonx, maiv kangv guangc dongh yie mbuo zoux nyei zuiz, naaiv nyungc zuiz zic duqv daic. Taux Yesu daaih fai taux yie mbuo leih naaiv baamh gen, yie mbuo zuqc dingc zuiz, zuqc yie mbuo zoux nyei zuiz. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mouz laanh mienh, bun yie mbuo haih dingc, bun yie mbuo maiv ei jienv zuiz, maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh, bun yie mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh guangc nzengc nyungc-nyungc zuiz. Laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc, mbuo longc ziangh hoc camv nyei ih hnoi. Ih hnoi dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.